The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 zing ni 29 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kalaymyo Hmunlai Baptist Biakinn pawng bomb puah ruangah ngakchia pakhat nunnak a liam. Mindat ah sac ralkap nih hriamngan an thlah ruangah ngakchia pahnih hliam an tuar. Myawaddy peng GAD zung drone in bomb a thlatu Federal Wings phu cu NUG nih chiatsing zakhat a pek hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Hmunlai Baptist Biakinn pawngah nizan September ni 28 zanlei suimilam panga le cheu hrawng ah khan bomb puah kehnak a chuak i kum hra tluk ngakchia pakhat nunnak a liam tiah tualchung mi nih RFA ah an chim. Joseph Tluang Than Vel kum hra cu September ni 28 zanlei ah a hawile he bicycle an i cit lio Hmunlai Baptist Biakinn pawng an phanh ah bomb a puak i a paw le a ṭang ah hliamhma fak a pu. Sizung an kalpi lioah a nunnak a liam tiah nunnak liammi he naihniam in a ummi hna nih an chim. Bomb puah kongah zei bantuk phu nih an hmanhmi a si hngalh a si rih lo tiah Hmunlai sang ummi pakhat nih a chim. Tualchung mipi zong nih kan umkal le leng kan chuah tikah ralring tein umkal kan herh ko tiah Hmunlai sang chung ummi nu pakhat nih a chim. CDF Hakha Central Council nih hruaitu thar thimnak, phunghrampi zohṭinak le thlenremhnak kan tuah pinah CDF Hakha Council ti si ti loin CDF Hakha Central Council tiin kan thlen cang tiah nihin September ni 28 ah an thanh. An cathanh ahcun hi bantukin an langhter. CDF Hakha Central Council cu thonghnih 21 February ni khat ah ralhrang Min Aung Hlaing le a ralkap nih hramhram in uknak an lak ruangah duhlo langhternak lamzawh le CDM tuah in siseh, hriamtlaih kahdohnak in siseh, mizapi dohthlennak in a chuakmi CNF CNA lam hmuhsaknak le mizapi dirkamhnak in Chinram le Chin miphun nih zalonnak a hmuh i a dikmi federal democracy ram ser dingah a dirmi dohthlennak bu a si. CDF Hakha Central Council cu Mi-e peng, Senthang peng, Zokhua peng le Hakha khuapi tiin zalong tein aa funtommi bu a si bantukin nawlngeihnak zik cu Central Council ramchung mizapi sinah a ummi zatlang uknak le hriamtlai phu dang um khawh a si lo. Dothlennak phu a simi CNF, CNA, CJDC, Chinland Council, NUG le phu dangdang he rian kan ṭuanṭi. Mizapi dothlennak a ṭhawn chin nakhnga thonghnih 22 September ni kua ah palai 300 tluk he a voikhatnak conference cu rak tuah a si i Kumkhat chung tlamtling tein kan kal hnu ah thonghnih 23 September ni 21 le 22 ah palai 358 tluk in a voihnihnak conference tuah ṭhan a si. Kumkhat chung rianṭuannak le tangka cazin report peknak, phunghrampi zohṭinak le fehternak kan ngeih dih hnu ah thimnak kan tuah. CDF Hakha Council ti si ti loin CDF Hakha Central Council tiah kan min kan thlen pinah kan i ṭhithruainak zong tlawmpal kan remhmi a um. Hruaitu thimtharmi hna hruainak in ralhrang ralkap uknak le hramhram uknak a dih dongh tiang dohthlennak kan tuah lai tiah biahren zong kan tuah. Ralhrang sac he pehtlai in rian a ṭuanmi vialte dantatnak zong fakpi in kan tuah lai. Pa dothlennak cu a hnu bik kan raltuknak a si. Kan sung ahcun kan miphun le ram zeitik hmanh ah kan lu kan tung kho ti lai lo. Kan tei ahcun kan techin fapar chan tiang caah luatnak a si. Cucaah mizapi kan dihlak, ramchung le ramleng miphun hawi hna, kan zeizong vialte thap in tuah hna usih. Miphun le ram caah nunnak pemi hna, fahnak le harnak a tuarmi hna le thazaang a chuahmi nan dihlak upatnak sang bik kan in pek hna. Hmai ah fong chin hna usih tiah an langhter. Chin ramkulh Mindat hrambunh Khalaya 274 Battalion um sac ralkap nih hriamngan an thlah ruangah ngakchia pahnih hliamhma an tuar pinah inn zeimawzat a rawk tiah Khonumtung nih a ṭial. Nihin September ni 29 ah Mindat hrambunh khuachung ummi sac ralkap Khalaya 274 Battalion nih. Mindat khua pawngah hriamngan an kah ruangah kum 17 nu ngakchia pakhat le kum hra pa ngakchia pakhat cu hliamhma an tuar tiah an tuar i tualchung mi umnak inn pakhat le zun inn pahnih zong an rawk. Sac ralkap nih atu bantukin hriamngan an kahnak a ruang hngalh a si lo. Hliamhma tuarmi ngakchia pahnih zong an dirhmun fiang deuh in hngalh a si rih lo. Mizoram ramkulh chungah aa dormi Myanmar ralzaam hna cu an pumpak konglam hlathlainak, siapi neih le mitmu hmanthlak hna la ti lo dingin Mizoram cozah nih bia an khiah cang. Kan unau hna an konglam le an sining kan hlathlai in cazin kan la ti hna lai lo. Mizoram ramkulh cozah nih kan ngol cang lai tiah Minister of Information and Public Relations Pu Lalruatkima nih a chim. Myanmar le Bangladesh um kan unau hna hi an konglam hlat in cazin kan lakmi hi an umnak ram kuat ṭhan dingah a voikhatnak karhlan bantuk a si. An ram a daih rih lo bu ah kan ram in kan ṭhawl hna a si ahcun nuhrin covo kan buar a si lai tiah Home Secretary H. Lalengmawia nih a chim. Mizoram le Manipur ramkulh ah Myanmar ralzaam hna cu an konglam hlathlai dingin Central cozah nih April thla ah nawl a rak chuah nain September ni 30 ahcun ramkulh cozah nih a ngol cang lai. Central cozah nih cun phungning loin India ram chungah a lutmi hna cu an konglam hlathlainak tuah dih dingin nawl a rak chuah nain Chief Minister Zoramthanga hruaimi Mizoram cozah nih cun hi bantuk tuah hi u le nau karlak ah thleidannak a ummi bantuk a si tiah ngol rih dingin biakhiahnak an tuah. November thla ah ramkulh hluttaw MLA thimnak zong tuah ding a si cang caah Mizoram ramkulh chung ummi zung vialte zong kan i manh lo. Ralzaam hna pumpak konglam le min cazin lak ding zong kan thazaang nih a daih lo tiah Pu Lalruatkima nih cun a chim. Myanmar le Bangladesh ram um har tongmi hna pinah Manipur ramkulh Meitei le Kuki Chin buainak ruangah minung 12,000 tluk zong Mizoram ah an i dor lio a si. Sagaing ramṭhen Tamu peng Khameih khuakomh Yanlimphai khuami pakhat cu PDF Battalion 3 nih an hmanhmi bomb aa lamh sual ruangah a nunnak a liam tiah theih a si. September ni 23 ah Tamu peng chaklei Yanlimphai khuami Khai Lun le Jongkhai Jahawi hna i an fapa kum 30 tluk in Menlel cu caw a cawnghnak ah bomb aa lamh sual i a hmun ah a nunnak a liam colh tiah tualchung mi pakhat nih Zalen ah a chim. Yanlimphai Khuamunnan le Namunta khuami hna cu PDF le sac ralkap karkahdohnak a chuah lengmang ruangah ramri tan in India ramri khuate cheukhat ah ralzaam in an i dornak kum hnih leng a si cang. Sagaing ramṭhen Wantu khuapi Cuṭawng khua September 27 ah sac ralkap nih hriamngan an kah i ca a cawng liomi siangngakchia 18 hliam an tuar tiah tualchung mi hna nih an chim. Wantu khuapi ummi sac ralkap nih an kahmi hriamngan kuan cu Cuṭawng khua Khatiwan sianginn ah a tla i siangngakchia 18 hliam an tuar tiah tualchung mi pakhat nih RFA ah a chim. September ni 26 ah Wantu khuapi um sac ralkap sakhan pakhat cu PDF nih an kah hnu in sac ralkap nih Cuṭawng khua lei ah hriamngan pehtlai in an kah tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah ngakchia 18 hliam an tuar i cu chungah minung paruk hi an hliamhma a zual ngai. Kahdohnak um loin hriamngan an kahmi hi Ral lei zoh ahcun sualnak ngan ngai a si tiah NUG chimnak nawlngeitu Caw Zaw nih September 28 ah a chim. Timh ciammam tein hriamngan an kah i ngakchia 18 tiang hliam an tuar. Hriamngan an kahnak hmun hi phungki biakinn tualchung cacawnnak khaan ah a si rih. Hi bantuk thil an tuah hi cu kan cohlang hrimhrim lo. Hriamngan kah dingin nawl a petu cu hlathlainak kan tuah lai i upadi ningin dantatnak kan pek lai tiah a chimchap. September ni hra lio zongah Wantuh peng Ṭawngbula khua ah sac ralkap kahmi a puak lomi hriamngan kuan cu ngakchia nih lentecelhnak ah an hman i a puah ruangah ngakchia pakhat nunnak a rak liam pinah paruk hliamhma an rak tuar. RFA nih an khawmhsuatmi cazin ning ah 2023 January thla in August thla dih tiangah ramṭhen le ramkulh 12 ah sac ralkap nih vanlawng le hriamngan in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi 462 nunnak a liam i minung 812 hliam an tuar tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Chong-U peng Maci khua khua sac ralkap nih PDF ralkap pali an thah hna pinah khuami inn le bazaar hna zong an baoh i thilri zong an fir tiah tualchung mi hna le PDF nih an chim. September ni 26 ah Chong-U peng Minte, Mingkhong le Maci khua khuapawng ah sac ralkap helicopter pahnih nih commando ralkap a chiah hna i Minte khua umhmun an khuar. Pawngkam khuami hna zong an tukvelh hna. Atu tiangah PDF ralkap pathum le tualchung mi pakhat an thi. Cu lengah Maci khua khuachung ah PDF ralkap pali an thi, an thah hna i khuami an innlo zong an baoh dih. Sac ralkap cawlcanghnak ruangah pawngkam khuate mi hna cu ralhrial in an zaam dih hna i eidin tirawl an chambau ngai tiah tualchung mi hna nih an chim. Taningtari ramṭhen Yephiu peng Kaling Aung hrambunh Suebulu tualchung hriamtlai phu sakhan cu sac ralkap nih luhhnawh in an khangh tiah tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. September ni 25 zinglei suimilam 10 hrawng ah sac ralkap thazaang 40 hrawng nih rallam sial hnawh in an kah i kaphnih kahdohnak a chuak. Kanmah le kan thazaang a tlawm tuk caah hnu kan tolh i kan sakhan kan sung tiah ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap nih an kan luhhnawh lioah sakhan chungah ralkap pahra hrawng lawng kan um. Kan thazaang aa thlau tuk caah hnu kan tolh. Sakhan chungah kan chiahmi facang Kan sakhan chungah kan chiahmi facang cu datsi an tuah i an khangh. Sakhan chung kan chiahmi hriamngan zong kan sung dih tiah a chim chap. Sac ralkap nih an hrawhmi hi chiatsing 120 renglo man a si tiah PDF lei nih an chim. Suaibilu tualchung hriamtlai phu sakhan hi sac ralkap nih voihnih an luhhnawhnak a si nain PDF lei in nunnak a liammi an um rih lo. Atu tan zongah hin PDF lei cu a himnak hmun ah an um dih tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih Irrawaddy Times ah a chim. Sagaing ramṭhen Mungiwa Ngyongpinta sang chungah umhmun khuarmi sac ralkap hna cu kan kah hna i ralkap 15 an thi tiah Chindwin Attack Force Battalion 4 in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Nizan September ni 28 zanlei suimilam 4 le minute 15 hrawngah Ngyongpinta sang chung i umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu hriamngan le hriamhme in kan kah hna i kaphnih kahdohnak minute 45 tluk a chuak. Cu hnuah sac ralkap panga an thi i 20 renglo hliamhma fak an tuar tiah PDF lei nih an chim. Sac ralkap nih hriamngan tam ngai an hman pinah hmundang um sac ralkap nih 60 mm hriamngan in an bawmh hna. Kahdohnak chungah hliamhma tuarmi sac ralkap 20 renglo cu sizung ah thlop an si nain sizung phanh hnuah pahra an thi chap. A thimi dihlak hi 15 an si tiah PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac a dohtu MNDAA palai hna cu Wah ramkulh ah Wah cozah he hawikomhnak tuah dingin an tlawng tiah The Kokang nih a thanh. September ni 26 ah MNDAA in Kawlnel pengkun nih a hruaimi palai hna cu Wah ramkulh an tlawng i Wah cozah le Wah ralkap hna nih lunglawm tein an don hna. Khat le khat i hawikomh dingin khualtlawnnak ah kaphnih in ceihmainak zong an ngei i cu tonnak le ceihmainak ah cun ralbawi ngan pipi zong an i tel. Chanthar mino hna nih pehtlai in dohthlennak rian an ṭuan ding kong zong an chim tiah Khatit Media nih a ṭial. Myawaddy peng GAD zung drone in bomb a thlatu Federal Wings drone team cu NUG runvennak zung nih siat sing 100 a pek hna tiah theih a si. September ni thum zanlei ah Myawaddy peng GAD zung ah meeting a tuahmi sac kuttang hna cu PDF Federal Wings 1801 Battalion nih drone in bomb an rak thlak hnawh hna i Myawaddy pengkomh uktu Su Tin, Traffic Police chungtel palek uktu Chang Nelin Su telin minung panga an rak thih pinah minung 11 hliamhma an pu. Cu chungah minung panga cu hliamhma fak ngai an rak pu. Federal Wings phu nih Myawaddy peng GAD zung cu tlamtling tein kahdohnak an tuah khawh pinah sac kuttang bawi hna zong an thi i hliamhma pumi an tam caah NUG runvennak zung nih lawmman tangka chiat sing 100 a pek hna. Cu tangka peknak ah NUG runvennak zung in Deputy Minister Southern Military Region cu uktu chang le Federal Wings in ṭuanvo ngeitu hna an i tel tiah NUG runvennak zung nih an thanh. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.